cette lecture aujourd'hui dans le cadre du Printemps de la Poésie. Je remercie les Albenies de nous accueillir sur tout ce coin très sympa avec un piano à queue qui ravit notre musicienne Christine. Je vous remercie d'être là et d'être si nombreux finalement parce qu'il n'y a presque plus de chaises. Ça fait toujours plaisir naturellement de lire devant un beau public comme vous, qui de toute manière est de qualité, j'en suis persuadée. Alors tout à l'heure, on m'a demandé combien de temps ça va durer. À mon avis, en 30 et 40 minutes, on ne va pas vous assommer. Nous sommes 13 à lire, mais j'ai exprès demandé que ce soit court et surtout, il y aura des intermèdes musicaux. Alors je vous présente nos musiciens, Léonard Muller et Christine Chaud. Mettons ici, on vous voit. Clarinette et Christine piano, cette merveilleuse lyre, elle assise, j'adore cette fille, vous verrez, c'est magnifique. Je les ai connues grâce à Gabriella Baltoni, oui, Gabriella, elle est là, qui habite maintenant le Valais, après avoir habité très longtemps à Genève, et qui m'a invité pour une lecture dans une librairie avec ces deux musiciens. J'ai été éblouie. Et je leur ai demandé, j'ai même changé la date pour les avoir. J'espère que vous aurez autant de plaisir que j'en ai eu à les entendre. Ils vont faire donc les intermèdes musicaux. Alors je vais quand même vous présenter les poètes. Alors vous vous placez dans l'ordre, mon avis, s'il vous plaît. Alors Régina Joie, à tous leurs recueils sont ici. Ils seront en vente à la fin au prix exceptionnel de 20 francs au lieu de 25, puisque c'est le printemps de la poésie. Et donc, Régina Joie, Pierre Jacquier, Françoise Fabre, Jean-Daniel Robert, Gabriella Baccanini, Jean-Marc Denervaux, Sophie Parlatano, Renaud Riche-Pacher, Leila Tatzber, Olivier Pasteur, qui est en même temps le metteur en page des poèmes. Donc tout le monde le connaît parce qu'il n'arrête pas d'avoir des informations, des emails pour mettre en page ces merveilleux recueils que vous pourrez venir voir tout à l'heure. Mladenka, je dis toujours faux, c'est affreux. Mladenka Perroton et Bernard Weber. Bravo. Mais ça, c'était facile. Recevoir un poète. Peut-être une petite recommandation, n'oubliez pas.
d'abord, il y a longtemps, les glaces se sont étendues sur la terre. La nature était encore un enfant et elle embrassait les grands bœufs et tirait par leurs cornes les élans. Et elle dormait beaucoup sur les glaces. Le ciel était très pur. L'eau, de son côté, creusait. Parce qu'elle était aveugle, creuser, c'était son seul jeu. Longtemps après, la nature s'est réveillée et elle a vu ce que l'eau avait creusé et elle a dit « Voici, c'est votre cathédrale, venez !» Et des familles sont venues pour dessiner les grands animaux. Encore aujourd'hui, on peut les voir comme s'ils bougeaient sur les parois. L'eau continue de couler, toujours à son jeu. Elle chante, joue et ne voit rien pendant des millénaires. Les enfants des hommes, quand ils n'ont pas peur, s'amusent à se perdre dans ces immenses maisons de pierre. Il y a 5000 ans vécurent ici des hommes. Sur ce surplomb rocheux, je suis assis. Ma nudité domine la plaine des avoines et des blés. Le Rhône en crue au loin charrie les peines des hommes que les animistes ne surent éviter. Le Rhône emportera les cendres de ceux que j'aime aussi. Le réflexe des mots lance pierre au vibrant de la plénitude. Il n'est pas pour lapider, mais à l'onde, jeter son âme à l'eau. D'ondée en ondée, inondée. La patience dans l'eau, le cœur dans la grand voile, ébouriffé. Demain j'irai voir la rivière. Une fois encore, j'aurai avec elle des paroles libres, un verbe chantant. Détroit de pierre. Nous remontons les eaux avec cette oppressante impression de faire le guet. Jamais elles n'ont porté nom aussi clairement, vif ou mort. La montagne est fendue à la hache du gel et des rivières. Le ciel est perdu de vue et perd les eaux. Il faudrait un arbre tombé pour retrouver le sens d'un horizon.
impudeur de la sécheresse. Le Rhône dévoile ses dessous, noirs froufrous. Le cosmos, brodé d'étoiles, est tombé à la mer. Les vagues en écument la fatalité. Bavarde la mer, agitée d'une houle qui vient de loin. Peuple des profondeurs, on marche vers son destin, toujours prête à partir, sans assurance d'arriver. La durée et l'instant se rejoignent, sans le savoir, au rythme d'un autre temps. Vivre le paysage et se laisser porter au-delà de soi. De l'eau, la place veille, et de la branche tombe la nuit. L'eau du lac, si douce à la bouche, glisse sur les plumes, efface les écailles, me transforme en sirène. Dans le cœur des poètes, le chemin de la mer, le fleuve détourné a traversé mon corps et créé l'estuaire. Nous embrassons la mer. Puisque les sources tarissent, ils nous font plonger mains nues aux entrailles de nos nuits. Toute certitude abolie, remonter le cours de nos vies. Être rivière, ne s'abriter de rien, tout capter, débris, gravats, lumière. De l'éclat, faire son champ d'encre. La vague ne s'arrête pas au bord du rivage. Elle poursuit sa marche invisiblement jusqu'au plus intime de ton être. Le ciel aime-t-il regarder le lac et y voir son reflet? Insinuation.
partirai seule, je trace les chemins que nous inventerons, où tu m'inviteras, où je t'affecterai. Je quitterai les sièges des wagons amarrés pour parcourir le monde des échos de tes pas. J'écouterai les mots des conques océanes et ta voix d'outre-tombe, qu'elles retiennent cloîtrée. Au creux de nos visages, le cristal de ton rire sera comme un diamant serti aux yeux des morts. Ton chagrin laissera dans les feuilles des champs la trace mystérieuse des ans carapacés. J'irai, fier du torrent qu'il laisse au jardin, au creux du tourbillon, retrouver la complainte qui orientait tes mots. Elles étaient restées là toutes les deux, immobiles, sur les rives opposées du fleuve qui les séparait, attendant l'improbable embarcation qui permettrait de le franchir. Et le courant, parfois violent, avait emporté tous les ponts. Qu'importaient d'ailleurs ces fragiles passerelles lancées dans la nuit, ces rives leur seraient toujours interdites, en plein jour. Elles n'avaient d'autre choix que de marcher le long du fleuve, chacune de leur côté, en laissant dans leur cœur autant de place que possible pour le battement de leurs ailes. Et si elles trouvèrent parfois des îles au milieu du fleuve et des barques cachées au milieu des roseaux, des refuges temporaires qui les protégèrent des sentinelles de la décence postées sur les deux rives, elles durent apprendre à aimer autrement. Ici et là-bas, les coussins portent les empreintes de milliers de battements de cœur. Le chat de la rue, décharné et agile, avale la lune, fière et ronde. Les vagues de la mer se fraient un passage par les oreilles endormies. Nulle trace de question, c'est laissé pour compte de la nuit. Le café de l'Italie me fait me rappeler encore un miracle de la vie. Ces enfants qui traversent les mers sur des vagues soulevées sans fin par d'autres vagues. Ils ont faim et soif, et leurs sanglots résonnent dans le froid jusqu'au fond des cœurs. Le cri grinçant de mouettes est leur dernier espoir, dans un monde qui déborde chaque jour un peu plus de leurs larmes.
heureusement que dans ton château, tu as tout ce qu'il te faut. Des puits profonds remplis d'une eau noire, des choses à mâcher pendant des heures. Tu vis toujours, tu es à l'abri, l'hiver va durer longtemps, pourquoi se plaindre? Après, l'été viendra pour te brûler, le soleil sera implacable sur la plaine, il ne comptera pas ses coups de fouet. Si un jour l'automne vient, tu pourras enfin pleurer toutes les larmes noires que tu as accumulées en hiver et qui t'ont manqué en été, on ne sait pas comment. Si l'automne vient, tu pourras les laisser couler. Les poissons d'argent nageaient autour de la jeune fille qui, au fond de la rivière, cherchait un diamant. Souffrant de ce corps qui n'osait s'offrir, elle se mit à caresser un poisson d'argent. Mais les poissons d'argent riaient des algues mortes. Elle ne sut lire dans les bulles des poissons les écailles d'argent que couvrait le soliloque des vagues. Et elle revient, sans jamais un rien perdu de sa souveraineté, toujours follement rédemptrice. Du lac, la fascinante beauté. Une barque au bord de l'horizon rame l'aube. Quelque chose de nous-mêmes nous appelle dans le lointain. Connaître le grand désir de se jeter à l'eau. Et l'onde ouverte comme une eau. Acrostiche. Je n'aime pas toujours le poisson, mais il faudra bien l'enjamber, entrer dans toutes les mers baptismales, pour renaître à Dieu sait quoi. Les poissons sont tous des baptisés. L'immersion, la pauvre colombe. Ni elle ni moi ne pouvons faire trempette en face. On n'ose que très rarement se plonger dans les églises, se mouiller, se compromettre, se baptiser et l'assumer. Unique erreur, il y a ce couvercle. Interdit étrange. Je ne comprends pas. Tant pis. D'un battement d'ailes, un oiseau l'a brisé. Temple de perles, l'océan irise un royaume sans nom. Un ray de clarté sur un lac gelé, un sourire aîné. Sentinelle dévêtue, les peupliers du Rhône se racontent une embellie. La puissance de la mer, même au repos. Immensité frémissante et taiseuse. Le ciel passe, le soleil se couche, le rivage attend, la lumière joue.
Seule la mer ne fait que respirer et garde secrète la mémoire et la destinée de ce qui est à l'œuvre. Le fleuve derrière nous glisse ses eaux millénaires. Les bulles remontaient à travers le regard et le corps s'arrachait à l'élément liquide. Nous parcourrons d'autres cours d'eau et nous boirons à l'eau de pluie dans l'autre étang de notre vie. Les roues à aube brassent le fleuve de nos blessures. Le vent parle de soi ce soir. Boire à l'eau des sirènes. Le cri de l'ange, l'horizon déchiré. La mer attend une réponse. L'eau qui coule comme au bord de tout. Se faire présence là où l'ombre grandit, où l'angle se tapit, l'épine et l'arête se courbent, livrées au lit de sable et de galets. Descendre plus bas encore, au plus intime du passage. Écouter l'eau murmurer, une parole ou l'autre, indélébile. Trouver une langue qui fasse mémoire de la rivière de nos rires, de l'océan de nos larmes, du sang de nos silences, du limon de nos victoires. Ne se fait pas de soucis quand le poème ne vient pas. Il y a des jours aussi où le poisson ne mord pas. Écrire de la poésie, c'est se promener de la terrasse du cœur à la plage du carnet. Sans l'arracher, une tige chancelante, c'est celle d'un myosotis. Je sais désormais qu'on ne tient qu'à un fil, celui qui lie ensemble des amours de cendres dispersées au-dessus du torrent. J'écoute dans la combe la colère d'argent qui taille les rochers. Quand on s'y baignait nu, c'était le même chant, celui de la révolte et de deux cœurs battant dans la bravoure du temps, celui de tes passions charriées par les cailloux. À trop fouiller l'écume, mes yeux se sont usés. J'ai arraché la fleur, les jeté au ruisseau. Suivre au pas de course dans toutes mes errances, à revenir sur vos pas, à repartir sur mes traces, à traverser plusieurs fois l'océan, à vous nourrir de racines, à creuser la terre à main nue. Je vous demande pardon de vous avoir abandonné au milieu du gué. J'ai envie de vous revoir dans l'aube apaisée d'un crépuscule qui ne finira jamais. À force de suivre le même fleuve sur ses rives opposées, nous finirons bien par atteindre la mer. Et dans le limon du fleuve, nos serments se rejoindront. L'éternité nous accueillera alors au corps même de notre âme. Et dans la mer, nus, nous plongerons et nagerons ensemble. Parce qu'il nous restera encore l'horizon à atteindre.
coûterait pas si cher pour finir. Un autre mot, une virgule mieux apprêtée, un silence moins discret, un regard plus soutenu. Ça se négocierait presque trop facilement. Une référence mieux accordée, une comparaison bien placée, un langage raffiné. Le lac se fait calme. Une sagesse accouche de ses profondeurs. J'en ai vu d'autres, ma pauvre. Reste encore là, sur mes rives. Écoute le bruit sourd. Épouse de ton regard ce tissu huileux, un peu bleuâtre, que tu trouveras peut-être gris. Et ainsi continue le dialogue muet, proliféré depuis des millénaires. Dans les dunes du jour et de la nuit, suivre des traces qui mènent nulle part, se perdre encore et encore dans le clapotis des vagues et dessiner finalement un sourire dans le sable en espérant que la marée retienne son souffle le plus longtemps possible. Juliette, 44 minutes, tout, début à la fin. Après, il faut que je maîtrise, je vais le faire. Plaisir, je belle, écrit à la main, ça c'est. Et après, elle a eu une bonne idée là. Et puis, elle a même la vidéo.